Támuid chuir seachar chumtas go Glór Scileanna Raidió agus leis Cúrsa Scileanna agus just rudí tá bainteach leis scoil agus támuid fólam cechaí microphones na riomhí agus cechaí Glór soccer suas agus with baint near taine bheasach neart cracas. Sama díana tugra began seo idir mu téine agus a pobl ruair a garúa agus tugra radio scoile. So tá muiste scoil chumseocht chéaran ar a garúa agus sead an darab léana bhfuil muide chuann an tugra seir a Cairlan seo. Rinnean scoil podchraolta agus bhí síimeach a dhéana ríist agus déide go mar loban seo nara leis. So fu muid fér má cólan lenne bliana agus tá muid measca Scileanna Raidió agus Scileanna podchraolta le chéile agus se an le chun déige mé tar máiste le má bhíon arm. Osmanach bhí am sílan a osú le bísa. Gus céimní ha gimid pen an irbis? Well, round an last bhí bheith de grúpa gachtar and bhí cinná síman Cúrsa Raidió, so dúirs mai gin dionine. sé ceann na bhairt tá geannas as tá féidir mó cool an freisin tus cúna leis technoliacht. Hiar am hiochtan seo le gginál inseach go na dhaltaí seo dí podchraolta agus Scileanna Raidió go ginearálta. Hapa mé de siadam agus caiimar aga fuc sé gnéanana sé an jab a puc na dhaltaí seo mar sé tá cían ar fáil baléacham. Agus níor se bhada bugad dain siad isteachar in gairid seo le hí a cechi le hí agla a chud, cechi le hí an sála bhúsáid, cechi le hí an rud a chur le chéile. Bhíoch réidióghealta le gúnaí ag siúl sciseanach, so bhí me gúna géiseach le cins ón Raidió, so dúir sag am hain bháil mar sin dhéanamh. Tá an cechaí na microphones agus rudí cinál technoliacht a úsáid marall gur tháinig féad mar chúlan seachain agus na rudí se a múlan chun. Tá sé fáile deis go bhfuil sé taithí beg agus beidir maihan se go mar síime go bhain. So enús radio na bhéaltas TG ceithid tá sé táhachtach go mééis daoine ann a mar spéisiach go déanana na cuasaí seo nó bheith ná chuiristeachil fostaíochta maihan se agus cinál stoigh cinál stepping stone se rob má tá síime go bhain. Ní bháin go tábhacht leis tá oscailteáin mar déach duine bhecha seo bailíocht na luis ní sinne postáil na be tá sé go máidecha Tásúlam go néidir le leannach leis duine de berta go. Bhling a dhéanana tean simú agus béis de tim tú garrad chin a gaiise dhéanana mar amachcha.